Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube no thiab ib tug niam tsev nyob rau lub teb chaws Nplog. Es koj tau sau ib tsab ntawv tuaj rau kuv ua tus ua tij kom kuv los mus teb ob peb lo lus rau koj. Vim rau qhov hais tias koj los ua lub neej laus tas li no los niam los tau leej tub leej roog tsis zoo, los yog los tau tus txij tus nkawm tsis hlub yus mas ua lub neej tu tu siab kawg nkaus li. Xav hais tias yuav muab lub neej faib ib leeg nyob ib qho los niam muaj tej me tub me nyuam ua dwb ua dawv lawm thiab. Thiab koj kuj tau hais ib los hais tias thaum neb tseem ua nkauj ua nraug koj kuj tsis nyiam koj tus txiv tab sis yog lawv zij koj mus rau nws xwb, koj thiaj los ua ib siab xav hais tias nws puas xeeb zij koj mus tej zaum nws yuav hlub koj no tab sis tam sim no koj laus tag lawm ces nws lub siab phem kuj yog tawm tuaj. Niaj hnub niam no koj los lub neej nyob ntxuag kua muag xwb mas tu tu siab kawg nkaus li. Yog li no ntawm kuv tus kheej los kuj tsis pom qab yuav hais ib los zoo li cas rau koj kom ho zoo koj lub siab. Tab sis hnub no koj tau sau tsab ntawv no tuaj rau kuv lawm ces kuv yuav teb me ntsis los yog hais ob peb los rau koj raws li qhov kuv yuav hais tau ne mog. Kuv hais rau koj hais tias luag tej laus niaj hnub piv txoj lus hais tias cim plaj qoob tsis zoo es tsuas yog ib cim xwb. Tab sis yog hais tias yus mus tau tus txij tus nkawm tsis zoo ces tag nrho yus ib siv lawm na mog. Raws li kuv muab saib thiab kuv mloog koj tham ntawd nyob rau ntawm nej lub neej kuj tsis muaj tej qhov teeb meem yuav loj loj theem txog qhov hais tias muab sib faib ib leeg nyob ib qho es cia tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag thiab. Tab sis nws kuj muaj qee yam uas tu tu koj lub siab kawg nkaus. Txawm li cas los xij, tshuav niam tshuav txiv, tshuav kwv tshuav tij, es muaj tej lo lus yus nkawm niam txiv los yog muaj tej yam yus nkawm niam txiv ho tsis sib haum xeeb tsis sib nkag siab los yuav tau mus hais rau tej kwv tej tij tej niam tej txiv kom lawv ho nrog yus qhuab qhia, los yog qhuab qhia yus ob nkawm niam txiv no kom ho sib haum xeeb. Ces lam ua cav lwj nyob sib ib nyaj ib hnub tom ntej tej me tub me nyuam loj tas, lawv yuav los ua tau yus niam yus txiv, lawv yuav rov qab los ua rau yus noj yus hnav ces thaum ntawd yus ob niag laus yuav tsis muaj txoj kev sib cav sib ceg thiab yuav tsis muaj tej yam dab tsi yuav nyuaj siab lawm na mog. Txawm li cas los luag niaj hnub hais tias tsis zoo npaum tus niam nkauj txhav qaib thiab nraug txhav noog. Es tav no neb twb muaj me tub me nyuam ua dwb ua daws lawm ces lam ua cav lwj nyob sib ib, es kom tag tiam no ntshe yog ib qho zoo dua. Txawm hais tias koj yuav muab lub cuab lub yig rhuav los yog sib nrauj sib tso los yuav muaj ntau tsav ntau yam nyuaj ne mog. Es kuv yuav piav me ntsis rau koj, kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yeej paub paub koj lawm thiab tab sis koj noog tuaj rau kuv tus ua tij lawm ces kuv yuav muab hais ob peb los rau koj kom koj lub siab nqe ne mog. Niaj hnub nim no koj cov me nyuam los yog neb cov me nyuam ntawd tus loj los kuj loj lawm thiab tej zaum lawv kuj txawj mus nrhiav lawv noj lawv haus lawm tab sis tsuas cov me me es neb muab mov cia saum txee los yog cia tej qho siab los nws twb tseem mus muab tsis tau los noj. Yog li no kuv xav kom neb nkawd niam txiv los yog neb ob tug los yog koj tus kheej muab xav kom deb deb, xav kom dav dav rau tej me tub me nyuam ne mog. Yog hais tias neb ho sib nrauj sib tso kiag es niam xuas niam kab khiav, txiv xuas txiv kev mus, es yog li no neb tej me tub me nyuam yuav ua ntsuag ciaj, thaum ntawd los yuav txom nyem npaum cas. Txawm hais tias yuav muab faib ib txhia nrog niam ib txhia nrog txiv los neb coj nrog neb mus los yeej tsis zoo qhov twg tuaj. Koj tseem mus tau ib tug txiv tshiab los koj yuav coj ib pab mus, nws yuav coj ib pab los. Thaum ntawd nej lub neej los yog koj lub neej nyuaj siab los ntawm tej me tub me nyuam nws yuav ntau ua zus tuaj. Thiab tsis tas li ntawd los koj tseem faib kiag ib pab nrog koj tus txiv mus, los nws mus tau nws tus poj tus sev tom ntej, lawv los tej zaum los yuav hlub los yog los yuav tus txiv xwb los yuav tsis yuav koj pab me nyuam ne mog. Yog li no kuv xav hais tias kuv xav kom koj tus ua muam koj yuav tau rub koj lub siab kom ntev thiab muab xav kom dav rau tej me tub me nyuam ne mog. Yus ob nkawd niam txiv ces tav no twb laus ua neej pem toj pem nta txij li no lawm ces qhov zoo zoo tej zaum nws yuav tag mus lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los yog khub niam txiv los yog yus nkawd niam txiv ho tsis txawj sib hais li luag tej ces Yuav kom yuav muaj txoj kev kaj kaj siab li luag tej uas koj pom ces tej zaum yuav tsis muaj. Tab sis xij peem no mog lam ua cav lwj nyob sib li kua hais ntawd, txawm rau tej me tub me nyuam kom lawv loj hlob los yog muaj tus ua rau lawv noj lawv hnav los yog muaj lub npe niam npe txiv rau ntawd, es kom yus tej me tub me nyuam muaj txoj kev cia siab los yog lawv txhob tu tu siab rau lawv lub neej. Thiab tsis tas li ntawd los lub cev txiaj zam laus tav no lawm ces koj tseem muab koj tus txij tus nkawm no nrauj kiag, es koj mus nrog koj niam koj txiv nyob los nws yuav tsis zoo li thaum koj tseem hluas nkauj lawm ne mog. Hais txog txoj kev sib hlub ntawm koj niam koj txiv los yog koj neej koj nus thiab koj, nws yuav txawv deb lawm. Vim rau qhov yus rov qab mus nrog lawv nyob ces ua li peb Hmoob niaj hnub hais tias yus mus nyob ua sab ua sua tsis muaj dab muaj qhua. Yuav nrog yus niam yus txiv nyob los peb Hmoob muaj ib txoj cai zoo li ntawd ces tej zaum yus yuav mus ua ib lub tsev dais yus niam yus txiv yus neej yus nus qab vaj tsis tau. Yus niam yus txiv yog tus yug yus, txawm hais tias yuav poob rau qhov phem npaum cas tej zaum lawv yuav cev tes los npog yus thiab, yus neej yus nus los ib yam nkaus. Tab sis yus nyab tsis yog li ntawd ne mog. Es txawm li cas los xij, kuv xav kom koj tus ua muam ho rub lub siab ntev thiab muab xav hais tias ntshe tej zaum yog tim yus txoj hmoo, tseem koj muab nrauj kiag los lo lus kawg nkaus. Kuv hais rau koj tus ua muam tias nws yeej tsis zoo dab tsi rau koj ne mog. Ua cas kuv ho yuav hais li ntawd rau koj? Koj rov qab mus nrog koj niam koj txiv nyob ua koj niam koj txiv tus nkauj nraug dua ib zaug ntxiv los tus uas nws yuav tuaj yuav koj ntawd ces tej zaum nws twb tsis cuag koj tus txiv qub no lawm thiab lawv thiaj tuaj yuav koj. Ho yog ib tug zoo neeg ces tej zaum lawv kuj tsis los yuav txog yus lawm thiab. Nyob rau niaj hnub niam no, hais txog txoj kev puas tsuaj los yog teeb meem nyob rau ntiaj teb no, hais txog leej tib neeg txoj kev quav yeeb quav tshuaj mas ntau ntau kawg nkaus li. Tej zaum uas tus yuav tuaj yuav yus ntawd los yog tus tsis tsim txiaj, tus tsis zoo es lawv thiaj muab cua pov tseg, nws thiaj yuav tuaj khaws yus xwb. Yog li no, kuv xav hais tias nyob rau ntawm koj lub neej, hais txog tej yeeb tej tshuaj los yog tej yam tsis zoo rau nej lub neej kuj tsis muaj dab tsi, tab sis vim yog txoj kev tsis sib nkag siab me ntsis me ntsis xwb. Txawm li cas los xij, tej zaum nej nkawd niam txiv nej yeej kho sib sib kho los yog tej niam tej txiv niam tais yawm txiv neej tsa dab laug lawv kuj hais hais dhuav lawv tas lawm thiab los kuv kuj tsis paub, tab sis txawm li cas los xij ne mog, yuav tau ua lub siab ntev, rub yus lub siab ntuj ntev. Nyaj tsis ntev tom ntej no tej me tub me nyuam loj tas ces tej teeb meem no nws yuav ploj zuj zus mus lawm. Ces ho nim no ces yuav tau muab yus tej me tub me nyuam los lub qhov chaw sov siab rau yus ne mog. Thaum yus chim chim yus lub siab los yuav tau nrog yus tej me tub me nyuam tham lus, coj lawv mus ua noj ua hnav, yuav tau qhuab qhia lawv kom lawv tsim txiaj. Ho yog hais tias yus ho sib nrauj sib tso, muab tej me nyuam sib faib ces xyov lub neej tom ntej no tsis muaj tus qhia tus qhia, luag niaj hnub hais tias tsis yog suav liaj ces suav tsis dob kom tis ntug, tsis yog lawv tub lawv kiv ntshe lawv yuav tsis hlub kom tis plhu ne mog. Es yuav tau sib ntsaub nyob qhuab qhia yus tej me tub me nyuam kom tsim txiaj, yuav tau rau siab ntso khwv rau tej me tub me nyuam lawv noj, txhawb lawv kom lawv mus kawm txawj kawm ntse, ib hnub tom ntej lawv lub neej thiaj tsis txom nyem ne mog. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ho ntawm yus lub neej ces lub neej laus tav no los yog hais tias yus tus txij tus nkawm tsis hlub yus los yog yus tau tus txij tus nkawm tsis zoo ces kom koj tus ua muam muab xav hais tias ntshe yog yus txoj hmoo, koj tseem peem ciaj peem tuag los ntshe nws yeej txawv tsis deb qhov no xwb. Es qhov yuav tau zoo ces ua yam li kuv hais ntawd, yuav tau ua tib zoo saib qhuab qhia tej me tub me nyuam kom lawv tsim txiaj, es lawv txawj mus khwv nyiaj khwv txiaj, ib hnub rov qab nram ntsis tej me tub me nyuam lawv los ua tus coj los khwv noj khwv haus rau yus noj yus hnav ces thaum ntawd yus nyob hauv tsev los tau noj. Luag niaj hnub hais tias hnov dej nrov los tau dej haus ne mog. Es kuv teb no rau koj xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua muam koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Tseem ceeb tshaj plaws ces ua li kuv hais ntawd, qhov zoo qhov phem los tej zaum koj yeej xav xav tas lawm los yog neb lub neej neb yeej khov kho los sib sib hais. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nyob rau ntawm koj tus kheej koj yog tus txiav txim xwb. Tab sis koj noog tuaj rau kuv ib zaug lawm ces kuv yuav los teb ob peb los no rau koj kom koj lub siab nqe xwb mog. Ho qhov koj noog tuaj hais tias thaum ub koj twb tsis nyiam nws tab sis lawv ho zij koj mus rau nws xwb. Qhov no los nws kuj yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus thiab, vim peb Hmoob txoj cai ces nws yeej zoo li no ne mog. Thaum ub ces tej niam tej txiv lawv yeej coj li no, tab sis thiab dhau mus lawm ces cia nws dhau mus. Qhov tseem ceeb tshaj plaws niaj hnub nim no neb twb muaj me tub me nyuam ua dej ua dais lawm ces rau siab ntso los yog ua tib zoo saib tej me tub me nyuam no xwb. Qhov no yog ib qho yuav pab tau koj lub neej kom dhau mus rau txoj kev tshav ntuj los yav tom ntej. Es kuv teb li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus muam lub sij hawm no koj yuav los hnov kuv cov lus no lawm thiab. Thiab tsis tas li ntawd los hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, vim tus muam no nws kuj tsis kam qhia nws lub npe thiab nws lub xeem lub zej lub zos rau sawv daws no ces kuv lam muab hais li no xwb. Es qhov twg zoo los kuv vam tias koj tus muam yuav khaws cia, qhov twg qhov tsis yog los koj muab tso pov tseg ne mog.